clwb pêl-droed Bangor yn gobeithio yr adeg yma tymor nesaf y byddan nhw'n chwarae mewn stadiwm newydd sbon ar y safle yma ar gyrion y ddinas. Torri tir newydd a falle. Ond yma ar dir cyfarwydd ffordd ffara'r fydd Bangor pnawma nôl i harfer ac mi fydd na nifer o wnepa cyfarwydd hefyd. Oherwydd mae hi'n ddarbu Gwynedd, Bangor yn erbyn Porthmadog. Croeso i'r clwb pêl-droed. Ar ôl codi gobeithion dros yr ha am dymor llywyrchus, mae misoedd cyntaf ymgyrch 2007-2008 wedi troi'n dipyn o hynlle i gefnogwyr y ddau dîm yma. Yn enwedig i Port, yn sgil y dechrau gwael ennill un gêm yn unig yn y gyngrair a cholli'r gweddill, mae nhw wedi ffarwelio Clayton Blackmore a chroesawu Viv Williams yn ei ôl i'r traeth i geisio'i hachub. Tan gyflawni mae carfan dalentog newydd Bangor hefyd dan yr hen ffefryn Nev Powell. Mae o wedi colli brif sgoriwr Mark Smaidd i Lee RMI i glwb cyn reolwr Bangor Steve Bleasdale. Tydi Powell na Williams ddim yn hapus hefo'r ffenestr drosglwyddo sy'n ei rhwystro nhw rhag prynu tan y flwyddyn newydd. All y gêm heddiw, sgamhau'r pwysau. I think it's going to be a tough game, probably tougher than we beat Manethly a couple of weeks ago, 2-0. It'll probably be a harder game today because it's a local derby and they're bottom of the league fighting for points. So it all adds up to it. It should be a good entertaining game today and hopefully we'll get the result. Be fydd llwyddiant eleni? Llwyddiant eleni ydi, wel, rhediad rwan yn gweld sut mae'n mynd o rwan tan y Nadolig a wedyn datblygio hynna a wedyn cael weld os fydda ni arwyddo chydig o chwaraewyr. Da chi am aros rwan? Yn y peth efnos, dwi wedi bod i mewn, dyna bydd y cytundeb am rwan. Gais gwrs efo nhw sys nesaf wedyn cael weld beth i fyddi.